Bu, ra. Mè' cè' amatowan dâ' iyâ kalèbun Morlèkè, jâ salang-lang orèng nalem. Pola kèng ta' tobuk yâ mimpin Morlèkè jâ' la 5 taon. Yâ, mon kalèbunna dhibi' ta' lang-lang engko' acalona, Ka' Mat. Kèng engko' dhibi' sè kobâtèr. Kobâtèr arapa kakè, Par? Mon kakè ghi' ghâ-mangghâ, la jâ' ghi' nyalon sakalè. Bânnè dâ' iyâ, Ka' Mat. Engko' kobâtèr polana engko' dhibi' ghi' ta' andi' bhuktè nyata ka masarakat. Ta' pernah bângon dhisa, ta' pernah bârdhâjâ'aghi ka dhisa. Sedangkan kalèbunna la nyata bhuktèna ka masarakat, Ka' Mat. Rèpot aslina, Par. Kalèbunna satèya bhâghus ka orèng. Apa kèng Gus mabhâghus, apa kèng lakar bhâghus ongghu, engko' ta' tao pastèna. Kèng ongghuwân, Par. Mon kakè tolos nyalon, engko' pagghun bâdâ è budina kakè. Kèng sènga', yâ, ghu'-agghu' bilâ kakè toju' è kalèbunan, jâ' kaloppaè mabâli copa. Iyâ, Ka' Mat. Engko' ta' kèra loppa. Ella engko' ghi' molèya ghâllu. Ta' nyaman tako' parembhâghânna bhâdhâng ka orèng. Iyâ, Par. Ayo, Par. Jâ', jâ', Par, wah, karo kèng mènta tolong bâriyâ. Rajâ abârâ' panjer ta' ka roko' satèpak. Yâ, pastèyaghi ghâllu bi' kakè, Ka' Towan. Iyâ la, iyâ. Assalamualaikum, Bun. Waalaikumsalam. Kakè, Dul? Iyâ, Bun. Toju', Dul. Bâdâ roko'na, yâ? Wis, Bun. Bâdâ, Bun, andi', Bun. Ongghuwân. Iyâ, Bun, bâdâ, Bun. Yâ, mon kèng bâdâ, mara ko' ngambung, bânnè kèng aberri' engko'. Yâ, kèng bâ' jhubâ' roko'na, Bun. Ta' arapa. Bâdâ apa, Dul? Anu, Bun, ko' ngèdhing kabhâr Jepar acalonna kapala dhisa, Bun. Iyâ. Tao, Dul. Orèng satèya arebbhu' nyalonna kapala dhisa kabbhi. Kapan ètanya'aghi tojjhuwânna dâ' emma, kèng ingin mengabdikan diri pada masyarakat. Rèken mon ta' nyalon kapala dhisa, ta' bisa ngabdi ka masyarakat. Engko' kèng tako' tang ra'yat la kar-tatokar marghâna pilkades rè, Dul. Terros matinggal dâ' remma, Bun? Ma' kadhi adhukung lowar? Iyâ, engko' ta' manglo matinggal mon adhukung lowar, Dul. Jhâ' rèng pilkades satèya rèya bânnè kalakowan mornè. Coma sè pastè faktor pagghun bâdâ duwâ'. Sè partama pèssè, sè nomer duwâ' kaparotangan. Dhâddhi, ta' kèra bâdâ rèng dâ'-mangadâ' mon ta' kèng polana sè duwâ' jiyâ. Iyâ, mara ètantos parè tang kakè, Bun. Anu, Dul. Kondisiyaghi bâgiyân toko-toko. Kèng sènga' tang pessen sèttong. Jhâ' ngangghuy ora', apa polè ngangghuy arè'. Ngèdhing, yâ? Oke, siap, Bun. Yâ la, oke, dhissa, Bun, yâ. Bâh, abâ ghâllu ghi' ghâbâyaghin kopi. Wis, ta' osa, Bun. Oh, iyâ la. Ta' habis pikir engko' matinggal, rè. Mè' kantha serro pèlèyan kalèbunna, Din. Cora'na iyâ. Soalla Dul Mawi bân Matinggal kantha la ta' ambu sakalè sè namoy ka romana rèng-orèng. Dul Mawi negghu' kalèbun Morlèkè, Matinggal negghu' Jepar, calon anyar. Rèpot mon dâ' iyâ. Dul Mawi bân Matinggal jâ la bângaseppona rèng Morlèkè, Din. Dhâddhi mon ta' sajhâlân, masarakat posang. Alako apa, kana'? Adâ' kèng ghun jâgâ'ân, Ka' Dul. Dâ' remma pamèlèyan, rè? Kakè mèlè sapa, Rut, bân Buddin? Yâ, mon ko' jhâ' rèng-orèng bârebbhâ, Dul, pagghun atoro' ka sè seppo. Iyâ, ma' ghi' atanya jiyâ kakè, Ka' Dul. Jhâ' kalèbunna orèng bhâghus. Mon ko' ta' kèra mowang. Kèng ding-ngèding, Mat Tinggal neggu' Jepar kowa. Iyâ. Kèng dinah ko' satoju ka Mat Tinggal. Sambi nawas dâlâ tè-patèyan abhilâ rèng lowar. Mon ghun padâ tadâ' buktèna. Ta' la padâ malappè mano' ngabâng. Dinah ko' ghi' entar Mat Tinggal. Iyâ, Ka' Dul. Kèng mon Dulmawi bân Mat Tinggal terros ta' katemmon rèya, Din, akantha ghi' serrowa pèlèyan kalèbun Morlèkè. Yâ, mandhâr katemmon, Rut. Mat! Mat Tinggal! Kakè, Dul. Iyâ, Mat. Buh, buru nyèkep, bâdâ apa? Enjâ' kèng astètè. Cuman satèya rèya, meskipun ta' andi' moso, sakadhâng kanca dhibi' dhâddhi moso, Mat. Lu ra, bâ' bhendher kakè majâgâ Jepar neng kalèbunan rèya. Iyâ bhendher, Dul. Èpadâ'remma'a polè, Dul. Engko' acalonna dhibi' ta' andi' pèssè. Ta' lango' dhâddhiyâ tim sukses, Dul, tèmbhâ ollè pèssè. Duh, jâ' kakè ma' dhâddhi, Mat. Kalèbun Morlèkè poro pèssè. Pola kèng ta' enga', yâ. Kaportangan ko' bân kakè rèya rajâ kalèbun Morlèkè, Mat. Abâ kakè mè' mala'ana engko', Dul. Enjâ' engko' ta' loppa, Dul. Jâ' rèng engko' ghi' ta' ngalolè. Kèng kalèbunna jhuwa ka engko' bâdâ sè ghi' ta' seddheng. Apana ta' seddheng, Mat? Yâ kan kakè la tao dhibi', Dul. Jâ' mon kakè pèssè malolo sè èrèken, Mat. Jâ' ca'-kecca', Dul. Iyâ pèssè ta' neng pakaadâ'. Kèng marghâna pèssè jiyâ makè tarètan dhâddhi moso, Dul. Lu ko' atanya, saompamana engko' andi' roma, bucor ghentèngnga, apa engko' abângon polè, apa mabeccè' ghentèng sè bucor? Iyâ mabeccè' ghentèng sè bucor, Dul. Mon kakè abângon polè, ta' rèng abiaya polè. Terros mon bâdâ sè korang dâri kalèbunna, arapa ta' èbeccè' bhâi korangnga, mè' pas majâgâ calon anyar. Saompamana kè dhâddhi dhâggi' Mat majâgâ Jepar, masarakat ta' kèra mèlè Jepar, pagghun mèlè kalèbunna, karna kalèbunna la aberri' buktè nyata ka masarakat. Sedangkan Jepar sè èosong kakè ghi' ta' aberri' buktè. Iyâ mon lebbi bhâghus dâri kalèbunna, mon pas lopot, ta' rèng kakè sè ampolèyaghi masarakat. Bhendher ongghu, Dul. Iyâ, Mat. Engko' bânnè kèng maghâghâr Jepar. Iyâ bânnè kèng ajhunjhunga kalèbunna. Sè katako' engko', Jepar rèya ta' lebbi bhâghus dâri kalèbunna. Oh, yâ mon dâ' iyâ, Dul, engko' ka kalèbunna la ta' ro'-noro', adul la panca'an kakè kabbhi. Kèng sènga', yâ, mon kalèbunna aberri' pèssè ka kakè, engko' pamèlo. Jiyâna sè rèpot.